Igihugu c'Uburundi kigizwe n'intara zitanu. Muri izo ntara zose abarundi bafungura ibifungurwa bivuye mw'isi ndimwa y'igihugu cabo. Bisigura yuko igihugu c'Uburundi ahanini kigizwe n'uburimyi n'ubworozi, kandi kw'isi y'Uburundi yimbuka ibiterwa vyose, vyaba ibiterwa mbumbarugo canke njabukamazi. Uburimyi n'ubworozi rero bukaba buri muri bimwe umukuru w'igihugu c'Uburundi yashize imbere mu migambi yiwe yo guteza imbere igihugu muri iyi myaka 6 irangiye akirongoye. Aho yagira ati: umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko nawo uronke amafaranga. Muri kino kiganiro tugiye kurabira hamwe ingene harabumvise ako kamo bakagashira mu ngiro. Tukaba tugiye gushimikira ku giterwa njabukamazi c'ikawa, aho twagendeye umwe mu bumvise ako kamo muri zone Mparamirundi, komine Kayanza, mu ntara ya Butanyerera. Uwo nawe akaba yijukiye guteza imbere ico giterwa c'ikawa. Ikawa twavuga yuko igiterwa twakuze tubona abavyeyi bakunda, tumaze kubona abavyeyi bagikunda na twebwe dutangira kugikunda kubera twari dufise aho tugikurako. Igiterwa c'ikawa none coba kigeze ku ntambwe iyihe? Igiterwa c'ikawa twe tumaze gukura nk'uko abandi bose bakura, twagiye turaraba abatwitangiye imbere, turabona yuko by'ukuri ari igiterwa ngirakamaro mu rugo, ku gihugu, na twebwe bituma tuba motive, dutangira turazirima, mbere hagira n'igihe tuja mu association, turubaka amazine y'amakoperative. Uno munsi rero tugeze no kubaka amazine yo ku gatwe k'iwacu. Ikawa co kimwe n'ibindi biterwa kugira birinde bishikira ubifungura biba vyaciye ku ntambwe zitandukanye. Ubwa mbere ikawa barazigura, bakazigura amaganda, baziguza amaganda bazishira mu mashini bakazisya. Bazisyeye hariho n'ubundi aca zironga, hanyuma haje kuzironga twe turi nk'abakozi rero tumanuka tugiye kuzikorera. Kugira mwabonye twazikoreye kare, tukajya dushikana ngaha ayi ku mameza, hanyuma twazitanga twazanikira. Tuzanikiye hariho utundi tuntu usanga turimwo birudukoke, imashini itaba yafashe neza, nutwo nyine bumwe n'abariko barasora ngaho oyi twadutora neza, nizo zagiye ziravunguka, imashini iba yariye tukayiringaniza neza cyane, hanyuma tukayikurikirana ubuzima bwayo bwose, hanyuma tukageraho yuma. Yumye rero tuca tuyikura ngaha tukayijana mu bubiko, aho twita mu mangazini. Umurimyi w'ikawa ayishoye, twebwe icyo bita selection gusora. Umurimyi w'ikawa ashoye ikawa ziwe turamusoresha, bwa mbere agishika turacisha mu mazi, icyo bita frotezo. Hanyuma hari zireremba akazikurako, izo zija muri karite igira kabiri. Tukamusoresha agakuramwo ikawa mbi, hanyuma hejeje kuzisora neza tumujana aho tugurira ku munzani, tukamupimira, tukamwandikira ibiro. Hariho karite ya mbere tuyita serize A, karite ya kabiri tukayita serize B. Tukajya tubandanya, tuhejeje kuzakira twakiriye nyinshi, tukajya duzisya. Serize A ija mu kinogo cayo, serize B ikaja mu kinogo cayo. Nugusya, mu gusya nako tugakurikiriza iyo serize A, tukabanza kuyisya. Tuhejeje kuyisya tukabona gusya serize B. Duhejeje byose ibyo byo twahejeje kuzisya zirarara, tuziraza aho bita muri bac de fermentation. Ni kuvuga fermentation ni nko gutarika.
hama zigasha uwo mukoro ukavako. Umukoro umaze gusha bukeye tuca tuzironga. Tuje kuronga ikarite yose ije kwayo. Muri serize A haravamwo ikarite yitwa A1. Iyo A1 nizo zizimona zisa neza gutya zererana. Hanyuma hakavamwo n'iyindi karite yitwa AD. Hanyuma hakavamwo n'iyi karite yitwa A3. Nimwe mwabona hari yarimwe ibishishwa yanyuma. Twita A3 vane kuko inyuma yuko yumye yo tuyigosora n'intaro. Ibyo bishishwa tukabigurura bikavamwo. Nuko niyo procedure dukoresha. Hanyuma zikarara no muri bac de trempage zirarara muri bac mu mazi epfo kugira ngo umukori wasigayeko uveko. Niho bukeye tugaca dusubiramo tugashyiramo andi mazi meza tukatuziyora kuzanikira. Nicyo gituma usanga ikawa yererana ari nziza. Iryo tonorero none rikorana gute n'ikigo ca leta odeka? Twebwe twovuga yuko turi mu gisata kigenga ariko amategeko twisunga amategeko ya odeka. Rero no munsi ibyo dukora byose dukora twisunze odeka. Nukuvuga twebwe niyo twakiriye ikawa impapuro zitugenga no gushora tuzihabwa na odeka kugira dukurikize ya mategeko y'igihugu. Muri iyi myaka 6 igiterwa c'ikawa caratejwe imbere aho igiciro cadugijwe ku rugero rushimishije bigatuma n'abahora bayidandaza mu kinyegero bagabanuka. Ubwo buryo bwo guhemba bwaranahindutse aho kare bahembegwa ku itonorero ariko ubu bakaba bahembegwa ku makonte yabo. Ivyo rero bikaba vyatumye n'abarimyi bahatorera akoyoko. Nkamahera bampemvye naraguzemwo agahene n'akagurube n'abana bariga bakambara uturato neza reka n'ubugari baraburya ntibabwirirwa. Nararose agahene nararose n'ingurube yaranimye iri mu kuvyara abana ku ishuri bariga neza bararonka amakaye uturato barambara reka sasa barajya no mwijoro. Twebwe ikawa dufite akamaro gose cyane nka twebwe abakozi tuba tuyikoramwo cyane nk'ubwo gashahara tuza ngaha dukenye ico gihe tuba dukenye cyane ariko iyo utangiye kuyikoramwo tukakora baraduhemba. Bamaze kuduhemba rero cha twikenura aho ukenye nk'agahuzu wari ukeneye nk'agatungwa aca yiteza imbere. Naje ngaha nange atagitungwa novuga ati ndaronka rogezwe naguze igitungwa mu mafaranga nkuye ngaha. Igitungwa bifitiye akamaro cyane kugeza ubu jewe ku mafaranga bagiye barampemba ngaha naguze naho ari gatungwa gatoyi naguze agatungwa k'inka. Abarimye bikawa baronkera akarusho karekare kuko ugize ingorane baraguha ushobora kuguha avance hataragira yuko tunahemba kandi baravyishimira cyane. Tutunze imiryango ibeshejweho n'imishahara duhembwa ngaha. Dufise imirimo n'amakawa turayafise. Aho makawa kugira tuzikorere ni imishahara tuba twakuye ngaha. Nashoboye kwibeshaho no kubeshaho umuryango. Abana ndabigisha bariga kaminuza baraheza nkora akazi k'ikawa. Icyambere twebwe twovuga intambwe duteye ko twovuga ko ari intambwe nziza cyane kuko uno munsi ikawa turayirima hama tukayihingurira mbere tukanayishorera ku isoko mpuzamakungu. Twakuze twumva yuko ikawa inwa abazungu tukumva ko ikawa igura abazungu mugo no munsi natwe urugero turiko turarima ikawa y'iwacu mbere n'iy'abandi bene gihugu twegeranye tugashobora kuyibakirira tukayihingura hama natwe tugashobora kuyishikana ku isoko mpuzamakungu. Karusho ni keshi kuko icyambere turaha akazi abene gihugu nk'uko mwabonye yuko dukoresha abanyagihugu beshi. Hambavu yo ngaho oyi turatanga amakori duhereye ku ntuze nyakwikomine tuvukamwo izone eka mbere
n'iterambere ryo ku mutumba kuko hambavu y'ibyo turasahiriza mu iterambere, turaha abanyeshuri amakaye, turabagurira ibitabo, turafasha abantu aho nikora. Murumva yuko akarusho kuri twebwe no ku gihugu. Mbere hambavu yaho turatanga nikori ku gihugu, hama tukazana na ya mafaranga mvamakungu igihugu gikeneye. Mu Kirundi barayamaze bati umweya uva ibukuru ugakwira igihugu cose. Impanuro umukuru w'igihugu yatanze muri iki kiringo c'imyaka 6 amaze arongoye igihugu, abazumvirije bakazifata nka nkama, ntizafashije bonyene gusa. Yanashimije cyane kuko turavye mu minsi yahera ku giciro cari gihari cikawa nta mugambo umunyagihugu arangura, ariko ubu aho turonkeye 2800 twarishimye cyane kuko na muto araguze inka. Kera yarigeze kubikugwa na 80. Kera yagugwa make. Igiciro ciyongereye muri iyi myaka 2. Je narigeze gukora 2800 ku izine icyo gihe, urumva ko bitari bishimishije, ariko ubu umukozi asanzwe arageze ku 600 ku munsi, umva ko bifise akarusho cyane. Umuntu ashaka kuyunguka yagura agatungwa mu mafaranga yakorenga, izindi dufite akamaro kenshi cyane. Je icyo gihe nta konti nari mfise kuko nta dufaranga naronka, mugabo kuvaho badoshire ku madonsa amakoni n'umushahara ukaduga w'ikawa, igiciro ikaduga c'ikawa, twaciye turonka nyene uburyo bwiza bwo kubika uko twari dufite tubika. Bwa mbere twaraza nko ngaha tukagigana ubwe nko kwizine bagiye guhembwa mukagwana, haragiye twaronka no mwijoro n'abasuma bakaba boyadutsindako, ariko ubu wazamye ari nka nyinshi ukaja nko kuyarotira kuri konti utwara bishobora gukoresha, ushaka yandi ukayabitsayo, ayandi ukarotira yukoresha. Biradufasha gose. Mbere byararusha kubahembera mu ntoki, byararusha no guhomba umuntu akanahomba uri kurahemba, ugasanga ni ikibazo. Hari n'igihe baza kuri izine bakatera bariko barahemba amahera bakayasahura kugira duhemba amarimye. Hariho raporo tugira bita ngo ni hashi, niko bayita muri odeka. Iyo raporo turayitanga, bazanye turabagurira ku mafishi, ibiro byabo tukabyandika, muga natwe hari aho tubisigarana, hama tukabigwiza, natwe turabigwiza ku mafishi, muga naho tutirirwa turabigwiza ku mafishi. Ubu imashini uko tubirungika mu matablete baca baduha ibiharuro byabo, umwe ku murimyi umwe wese. Hageze igihe barabirepartisa, barabicagagura kurikije ibanki umwe wese ahemberwako, kabahemberwa kuri banki imwe yose, bakatanga urutonde, tugaca tubahemba gutyo, tuca tubarungikira ibyo biharuro ku mabanki kwanza uho usanga babifise, biza biba hejuru muri presidence bakabitanga, tugaca tugenda amahera yabo tukayabashiriraho. Icyambere turakenguruka ijya ngingo yuko umwenegihugu wese ahembwa amafaranga ashoboye guca kuri konti, kuko icyambere kuri twebwe akarusho kabaye kera hageze guhemba byaba ibibazo, abanyagihugu batonda nk'abagiye gutondera indya kandi bagiye guhembwa amafaranga. N'abasuma rero batarimye ikawa, n'uwahehe yabuwe Bujumbura yabuwe Bubanza yaramenya ko imparamirundi baza guhemba. Icyo gihe benshi barahembwa amafaranga ntibayatahane kubera abasuma babategereye, abandi bakabarara ku mugono. Muguno munsi umuntu wese amafaranga yiwe ayasanga kuri konti, akagenda atora yakeneye, kandi murumva yuko amafaranga ari kuri konti, ntawe yatora agiye kuyanywesha inzoga, benshi bayatora baramaze gupanga imigambi. Kuri twebwe rero no kubene gihugu twovuga yuko ari ingingo yaje hageze. Igisata cy'ikawa twovuga yuko nyene icubahiro umuvyeyi wacu umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi yafashe nka nkama ikibazo cy'abarimyi, ikawa barayiduza kuva igiye ku 2800, twovuga yuko forode yashoboye kugabanuka. Uno munsi rero turabyishimiye kuko
abajejwe intwaro abajejwe umutekano icyo kibazo bagifashe nka nkama. Ikawa yitaweho ku rugero rushimishije ni kimwe mu biterwa vyoshikana igihugu c'u Burundi mu mbona kazoza yabwo, aho umurundi wese atoba akizera inze. Kuvuga yo bampembye umufuko nyene nsanga wabombotse kandi n'umuryango muhero karonka kuronda ugaburira kubera mba nakoze akazi kandi bakanampemba. Yego badushimisha cyane. Byaradufashije gose kuko nk'ubu nk'umwana kene nk'ubu bariko barababwira ngo abana bige bambaye uduferume canke uduponje kubera mba nakoze bankoze mu ntoke njanyaruka kukazana umuntu uraronka ifurya no mu mufuko haba harimo udufaranga. Amahera leta yinjiza ku mwaka ngira 70% ava mu ikawa amadovize. Uno musi umunwa uraronka icyo ufungura eka n'umufuko novuga yuko nabona umuntu akozeyo atokurayo intoke zigaragara. Kuvuga rero yuko no musi ijambo ryanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi byaradufashije cyane kuko byatumye twebwe tubona icyo yipfuza yuko umwene gihugu atora imibyajya gusa ahubwo yorima karonka n'amafaranga kugira ashobore kumusahiriza ibindi. Kuri twebwe rero nakarusha twebwe no musi abarimyi b'ikawa b'imparamirundi mbere muri rusange muri Butanyerera benshi twaramaze kuyigeramo, ahubwo uno musi turiko turaherekeza abandi kugira dushobore gushika mwa cya gihugu cyifashe mu 2060 uko jewe uno musi aho nipfuza kugira hariho ariko imbono kazoza ndayirimo uko shobora gushora ikawa nkaronka miliyoni 200 zirenga nkuye mu mirima. Murumva yuko ntakiriko ndarondera ntuzenya ahubwo nkeneye gufata abandi tuzamukane kuko uno musi ikawa ni igiterwa ku isoko mpuzamakungu gikunzwe. Ikawa y'iwacu mu Burundi ni ikawa y'akanovera bakunda. Murumva ko nubwo umunyagihugu wese yorima ikawa 100 imbono kazoza twaba twayishitsemwe twese. Mu Kirundi barayamaze bati nta nyambo ibura gahonzi, naho biruko intambamyi zozo ngo ntizibuze. Hari igihe uja kurondera dokima ukazosanga imaze amezi angahe abandi ku isoko barahejeje kudandaza, twe tukaza kudandaza ibyo bintu byacu byaramaze no guta agaciro ku isoko mpuzamakungu. Mbere novuga yuko ari intambamyi ikomeye kuko cyane cyane ababayeri batugurira uno musi batangiye gutinya kuza mu Burundi kubera izo ntambamyi z'uko tuza kuronka amadokima bitebye. Twipfuza yuko kudandaza nta limiti bamwe ubu bishoboye wese bomwugururira akaza kugura hama bakaraba yuko by'ukuri uwo muntu adandaje amafaranga ibyo yadandaje yashoboye gushika mu kigega cya leta. Igiterwa cy'ikawa ni igiterwa gikenera ibintu byinshi. Turakenera umwavu mvaruganda, turakenera imiti yo gupompa. Ibyo rero iyo tubibuze turonka ikawa itayafisa akanovera, ikawa twari twipfuza. Uno musi twovuga yuko abene gihugu nibyo barumvise akamo kanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, ariko hariho ibyo dusaba kuko hambavu yo kurima turakenera rero na rya fumbire mvaruganda. Turaronka umwavu kama w'iwacu mugabo kugira turonke ikawa twipfuza bari dukeneye yuko n'uwo mwavu mvaruganda twuronka ku gihe kugira dushobore kuronka ikawa nziza y'akanovera. Ngo nyamuburi kimuhanura niwe nyamuburi kimuhamba. Abo bitangiye imbere abandi ndetse n'abaronkejwe akazi nabo barahanura abandi ko bokura amaboko mu mpuzu. Babahanura kutabera amaboko bakaza bitabira nk'ahantu hari ubuzi bakaza gukora kuko utareze amaboko ukagafatanya n'ukagakora karakugeza kure. Uriteza imbere muri byose utarinze gusegerereza. Benshi tugira ubwoba ariko iyo twikuyemo ubwoba byose birashoboka. Icyambere nko muri ibi bintu bijanye n'uburimyi nta numwe ashobora kuvuga ngo je nkeneye kuba kanaka.
burya ufashe umurima nubwo wowe ufise itongo ritoyi ugahera ku biti 50 bikeyi, ibyo biti 50 birashobora kugukuza bikazogushikana ku biti 1000, uko akarorero umwene gihugu afise ibiti 50 arashobora guhembwa umuriyoni arashobora kuguramwo agashashi kinka, aguzemwo agashashi kinka mu wundi mwaka agura itongo agatera ikawa 100. Murumva nta muntu ashobora gushika kuri byinshi atahereye kuri bikeyi. Rero ni mwiyo ntumbero tuhamagarira ugwaruka cyane cyane, kuko nibwo tubona no munsi rutariko rurijukira gukora ibi bikorwa twovuga yuko ari bikorwa bisaba ubwitange n'inguvu, uko nibo bafise inguvu bategereza kuraba ibyo basokuru babo bakunze nabona akaba ari byo bakurikirana cyane cyane. Nk'iki gitegwa cy'ikawa turimo ni gitegwa twakuze twumva abavyeyi bose guhera kuri basokuru aricyo cyabatunze. None natwebwe no munsi twategerezwa kugendera mu makanda yabo tugashobora kugira tuzoshike natwebwe aho basokuru bacu bageze. EVARISTE ndayishimiye turi kumwe twese birashoboka, Imana iduhagarikiye turi kumwe nabo twitambika imbere. Imbero yiwe no gushikana Burundi kure, tumutegabira tubwire aduha umurongo avuze rimwe tuve gatano. Ndayishimiye EVARISTE ndayishimiye turi kumwe twese birashoboka, Imana iduhagarikiye. Ndamushimiye cyane, ndamukomeye n'amashi. Yarakoze kudukangurira nkatwe nk'abadamu tukaza tuja aho abandi bari. Yarakoze kudukangurira ntiturere amaboko, tukaza nyene dukora twese, turaja no mu mashirahamwe. Iyo twakoze bakaduhemba turaronka utwo tuziganya, eka nutuva kaduke worangura ukaza uradandaza usubiza. Yarakoze gose kutudugiriza n'igitegwa c'ikawa, ubu ntawe widoga kweri. Icyambere tumusabira ku Mana ko yo mutuzigamira kugira abandanye kurongora igihugu cy'u Burundi, ashobore kuzogiteza imbere ku buryo umurundi wese haya mabarabara mubona turiko turacamwo, tubona turiko turakandagira mu makaburimbi, kugira twebwe n'abazovuka babone yuko haciye umukuru w'igihugu yakunda igihugu agakunda na beneco. Rero twebwe no musi icyo tubona yokomerezako nuko yokomeza gutera intege abantu bari mu mugambi w'uburimyi n'ubworozi, kugira dushobore kuronka bya nkenerwa dukeneye, mbere n'amabanki agashobora gufata mu mugongo abarimyi kugira abafise imigambi ntishobore gupfira mu kayira, kandi twari kuronka abadutera intege tukabandanya imigambi. Murumvise yuko igitegwa c'ikawa ari ngirakamaro, narijya ari gitegwa gisanzwe ari njabukamazi, kikaba ari gitegwa cijukiwe coshikana Uburundi kwiterambere rirama.